Мин эйигин кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын, Якут Voice. Эн бүтэһик күннэргэ дэлби сүтэн хааллын дии. Олох төрүт да көстүбэт буолан хааллын. Ол иһин мин бараары гынабын. Группаттан тахсаары гынаҕын да. Мин эн группаҕар өр баайы олордум. Онтон эн төрүт озвучкалары таһаарбат буолан хааллын. Ол иһин мин бараары гынабын. Эн озвучкалаан бүттүн дии. Наар ютубка летсплейдары уһулар уонна стримнары ыытар буолан хааллын. Онтон истиэһим мин стримнарынан эрэ аһаан сиэн олоробун дии. Мин ютубка эбэтэр контакка видео уктахпына мин онтон хаччы ылбаппын ээ. Миэхэ спонсорым даҕаны суох. Онтон тоҕо реклама укпаккыный? Мин эһигитини убаастыыбын ол иһин. Убаастыырын тоҕо эрэ көстүбэт дии. Бу мин өр баайы күүтэ олорбутум хаһан видео таһаараргын. Наар озвучкалым диигин даҕаны тылгын туппаккын дии. Ол иһин мин мин сылайдым күтэммин. Мин отпискаламмытым эйигиттэн. Отпискаламмыт буоллаххына оччоҕуна тоҕо? Тоҕо эн миэхэ кэллин? Эйиэхэ кырдьыгы этээри. ВКонтакте группан өллө дии. Олох дьоно тулуйбакка отпискаланан иһэллэр. Онтон сорохтор кинилэр баччааҥҥа диэри күүтэ олороллор. Оччоҕуна тугуй? Кинилэргэ хас күн аайы видео оҥоруохтаахпын да? Ээ, суох, суох, суох. Мин эйигиттэн видеолары кэтэһэн бүппүтүм. Мин наар эйигин поддержкалар этим. Наар видеоларгын лайктыыр этим, репостуур этим. Мин эн хайдах саамай аллараттан үөһээ тахсыбыккын өйдүүбүн. Онтон үөһээ тахсыбыккын кэннэ Үөһэттэн эн миигин көрбөккүн даҕаны. Эн миэхэ төрүттэн наадыйбаккын, мин туспунан төрүттэн санаабаккын. Мин сылайдым күүтэммин. Быраһаай Якут Voice. Бырастыы гын миигин.